Don suri chingri hawara mai pen cepatir pi ponsi keceng si aphong hawar karbi riso nimso rong aje alir alon pen kata London. Jutang asong don suri chingri hawara mai pen pining ingdeng thong kep raket thom hawar karbi riso nimso rong aje kepaman ponalong Dhansiri constituency apardi krong katharing tiarong open stage along si peman pondo. Bangso katalon chiti ni phai corner kep pen thong kep an si pedopon. Keceng siar ni kedam tang chiti ni phai corner kep aterang atum dim kapera ponlo lapen donri saihem boha lapen kachipati achatai kangpu pedopon. Kachetong pon don sri chingri hawara mai puranir kamsa chunbang bidasing hanse reception committee mai phi niso terang pi chunbang asarong phar SGB komoling ti lapen prek jam aluhi ke thekiding atum chetong don si RDP dun. Chiti ni phai kora serke badap apor rong ketong pedosi KCS alama kang thur lapen kalitang atma phan satami kachikimo asai dengpon kejapon don sri chingri hawara mai ame phu ranjit kamsa lapen chunbang bidasing hanse narasnya jai megalong rednong chingdi kachipate piso ke hangang deng limsomar ke kan lun sampung oso ke bai arjan ki hi lapen boret alun hai hui ke lun kachipate kewang aterang tinatum pen chipate padopon
Ini itu during the